saudara. Mamanda, hari ini kita buka lawan baladun, saudara. Kaya apa, saudara? Bujur banar, saudara. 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 Ada lebih baik jikalau mamanda pada malam hari ini kita mulai dengan baladun, saudara. Tarusakan, saudara. Tarusakan, saudara. Mari, saudara. Kaya apa, saudara? Inilah mari. Inilah mari. Baru bermula, saudara. Baru bermula, saudara. Tarusakan, saudara. Baik, saudara. Tarusakan, saudara. Pencapilan orang ini lah. Kaya apa, saudara? Cukup, saudara. Mamanda pada hari ini lawan judul Putri Cahaya Hairani. Selamat menyaksikan. Saudara, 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 saudara. Apabila kita sampai di pintu kerajaan, alangkah baiknya kita memperkenalkan diri lawan jabatan kita. Nang kaya apa, saudara? Bujur banar, saudara. Silahkan, saudara. Silahkan dangar, saudara. Amat Tungau bin Katikih, beda lah ampun ngaran. Terpangkat sebagai harapan dua di kerajaan Surya Brahtamania. Nang kaya apa, saudara? Bujur banar, saudara. Hei! Lamun jabatan kada bapaku, salah sadikit bisa tajungkang. Hati-hati dikam lawan diaku, salah sadikit nyawa malayang. Beta sudah memperkenalkan diri, ada lebih baik ikam pulang, saudara, memperkenalkan diri lawan kawan jabatan ikam. Boleh dangar, saudara. Silahkan, saudara. Dinda Abdul Raji Abdullah, aku nang baisi lawang. Hei, pangkat sebagai harapan pertama di kerajaan Surya Brahtamania. Nang kaya apa, saudara? Bujur banar, saudara. Hei. Hinggap si burung kakak tua. Bujur ulun ni urangnya kada langkar. Pacar satu, selingkuhan dua. Oh. Nang kaya apa, saudara? Bangga seorang saudara, saudara nang kaya itu. Tarima kasih, saudara. Nah, namun nang kaya itu, kita sudah memperkenalkan diri lawan jabatan kita. Alangkah baiknya kita mempersiapkan balai persidangan. Mari, saudara. Indra Aksana Dawai Angkasa tersebut, seorang Perdana Menteri dari Kerajaan Surya Taman ini besok. Ini orangnya, nah. Karena sebentar lagi seorang Paduka Sultan bersama staf kerajaan ingin memasuki balai persidangan, ada lebih baiknya aku memeriksanya terlebih dahulu. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Perdana Menteri. Buka lawan kanal. Aku akan melihat dulu ini. Silakan, Perdana Menteri. Senang hati seorang Perdana Menteri melihat gawian bagian ikam berdua. Terima kasih, Perdana Menteri. Harapan pertama, unjuk muka ke hadapan seorang Perdana Menteri. Daulat Perdana Menteri. Aku handak batakun lawan ikam. Apa itu, Perdana Menteri? Apa artinya kau pasang mandau bersilang lawan caramin ganal di belakang takhta kerajaan ini? Harap ampun, Perdana Menteri. Ulun pasang mandau bersilang lawan caramin ganal itu ibarat sedia payung sebelum hujan. Jadi artinya kerajaan kita ni selalu siaga menghadapi musuh dari muka atau belakang, dari kiwa atau kanan, dari atas ataupun bawah. Dan inti dari segala inti, kita harus selalu kepada yang Tuhan yang Maha Esa. Satuju aku lawan ikam. Terima kasih, Perdana Menteri. Kembali kepada ikam punya pekerjaan. Daulat Perdana Menteri. Harapan kedua, unjuk muka ke hadapan seorang Perdana Menteri. Daulat Perdana Menteri. Aku handak batakun jua lawan ikam. Apa, Perdana Menteri? Apa artinya kau hamparkan permadani hijau dari depan singgasana kerajaan ini sampai keluar gerbang penjagaan kamu? Ah, itu artinya, Perdana Menteri ai, kerajaan kita ni makmurnya dari Sabang sampai Merauke semuanya sudah berkecukupan. Han, kaya itu sekiranya. Oh, bagus sekali jawabanmu. Terima kasih, Perdana Menteri. Pantas saja ikam jadi harapan kedua di kerajaan ini. Kembali kepada kamu yang mulia. Daulat Perdana Menteri. Karena sebentar lagi aku hendak menjemput seorang Paduka Sultan sama staf kerajaan. Hati-hati engkau punya penjagaan. Daulat Perdana Menteri. Ayahanda Sultan. Lawan Mamanda Wajir. Daulat Paduka Sultan. Setelah kita sampai di depan pintu gerbang penjagaan, nang kaya apa lamun kita masuk ke dalam balai persidangan? Kaya apa menurut seorang Mamanda Wajir? Ada benar sekali, Paduka Sultan. Harapan pertama antara rumah jua. Daulat Paduka Sultan, buka lawang basar karena beta beserta staf kerajaan ingin memasuki balai persidangan. Silahkan, Paduka Sultan. Senang beta melihat keindahan dan kejayaan kerajaan kita ini. Sebelumnya, beta handak memperkenalkan diri terlebih dahulu. Sultan Palilak Indra Jaya Kusuma Wijaya Diksa Kencana Surya Beranta tersebut, beta ampunya nama. Kaya apa, Mamanda Wajir? Ada benar sekali, Paduka Sultan. Beta lah Sultan yang dihayat oleh 41 anak raja di kiwa wan di kanan, tunduk dan berhikmat di bawah pimpinan beta ampunya diri. Kaya apa menurut seorang Mangkubumi? Bujur banar, Paduka Sultan. Beta lah Sultan yang bermahkotakan tinggi intan jamrud di Lambai Duri. Dan beta lah Sultan yang disegani kawan maupun lawan karena kebijaksanaan lawan kearifan beta dalam memimpin kerajaan. Bujur atawa kada menurut seluruh aparat kerajaan? Ada bujur sekali, Paduka Sultan. Senang beta dihayat oleh seluruh aparat kerajaan. Boleh dangar beta memuja-muja kerajaan. banar ya, Paduka Sultan. Senang beta dihayat oleh seluruh aparat kerajaan. Dan harapan pertama antara kedua jua, engkau berdua beta perintahkan untuk lebih meramaikan lagi. Boleh dengar, Paduka Sultan. Cukup, cukup, Paduka Sultan. Beta ucapkan terima kasih kepada engkau berdua. Setelah kita meramaikan kerajaan, apakah langsung saja persidangan pada hari ini beta mulai? Kaya apa, Mamanda Wajir? Daulat, Paduka Sultan. Panglima Kuda masih belum hadir, Paduka Sultan. Terima kasih. Lamun nang kaya itu, harapan pertama antara kedua juga, hati-hati juga punya penjagaan. Daulat, Paduka Sultan. Sama Haji Kalimangsa. Aku ni sekarang. Bahkan sebagai tanda perang di kerajaan Surya pertama ini. Urang yang paling wani, urang yang kada bertahan, tahan ditumpas, tahan dipanggung, tahan dipukul, tahan dicambuk, tahan dilamas, tahan disarukut. Aku teman itu naik. Hei! Nah, merah, berkibaran di atas gul kerajaan. Apakah ini petanda akan adanya sidang kerajaan atau rapat mufakat dalam kerajaan? Atawa ada nang wani maundak tanah banyu kerajaanku? Kalau itu, aku langsung aja menutup balai persidangan. Pertama, kalau memaksa, aku akan langsung menutup balai persidangan. Silahkan, Panglima Perang. Ampun, Paduka Sultan. Panglima Perang, apa kau tahu jadi beta panggil ke dalam istana? Hamba belum tahu, Paduka Sultan. Ah, yang pertama, beta lawas kada berdapat lawan ikam. Nang kadua, beta melihat ikam semalam mamintol di siring kota, yang rumahnya. Ah, amun nang kaya itu pasti lapah. Ikam beta persilahkan ke tempat yang telah beta sediakan. Daulat, Paduka Sultan. Karena seluruh petinggi kerajaan telah berkumpul, apakah langsung aja beta mulai persidangan pada hari ini? Kaya apa menurut seorang Mangkubumi? Mohon ampun, Paduka Sultan. Hadang dan Inang belum hadir di persidangan ini. Bujur. Adapun pertama antara kedua jua, hati-hati kau punya penjagaan. Daulat, Paduka Sultan. Alhamdulillah, penonton ai. Apa banget? Mulai rumah ulun sampai ke sini tuh ibaratnya nang kaya Banjarmasin ke Kotabaru. Makanya bakuda lah, penonton ai, nyaman lagi ini bajalan. Ah, kirakan pian. Hah, umanya, hei. Oh, umanya. Kanapa maka pian maninggalakan ulun, abahnya? Aduh, hai pian nih, lapah banar ulun manyasahi pian matan Banjarmasin ka Kotabaru. Ikam nih umanya, apa garang yang di dalam tu nah? Hah? Kanapa pian tu nang maninggalakan ulun? Ai, hal itu umanya, sudah, kita langsung memperkenalkan diri aja, gin. Ih, penonton hanyar nih abahnya lah. Ih. Ih, urang Kotabaru lah. Bujur, umanya. Ih, lakasi bakanalan pian badahulu. Penonton. Ngaran ulun Muhammad Zulkifli Rifai Marjuki. Itu aja gin, penonton ai. Artinya napa, abahnya? Ada baartian, umanya ai, kepanjangan. Ulun pulang lah. Eh, silakan, umanya. Penonton. Nama ulun Rapiah. Kepanjangannya rancak bagawian, pintar bamasak. Ah, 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 ah. Ayo sudah, umanya ai, amun gitu kita langsung masuk saja ke balai persidangan. Ah, masuk sudah. Harapan pertama antara harapan kedua, buka lawang nang ganal, aku handak masuk. Daulat. Bah, jua bilang umia. Lawas kada masuk, lakasi. Makan awak nang itu. Hei. Ampun maaf, Paduka Sultan ai nah. Kami badua talambat. Hadang. Inggih. Eh, lakasi ini sidang mulai sudah. Inggih, Paduka Sultan. Karena seluruh staf kerajaan telah berkumpul, maka sidang pada hari ini kita nyatakan dibuka. Perlu diketahui bahwa beta baisi seorang putra nang bangaran Raden Angga Surya Permana. Kayapa, Mamanda Wajir? Benar sekali. Inya beta rasa sudah pantas, Mamanda Wajir ai, menduduki pengganti nah posisi beta nih sebagai raja. Ilmu pemerintahan, ilmu politik, kanuragannya, teknologinya sudah dilajari oleh Mangkubumi, Perdana Menteri kalawan Menteri Perang. Jadi perasaan kada nang kurangnya lagi. Kayapa nih, Mamanda Wajir, pendapat ikam? Paduka Sultan, masih ada kurangnya. Lalu, nah, itu nang handak beta bicarakan intinya hari ini. Jadi, kayapa, Nak, pendapat ikam? Karena aku lihat ikam mulai tadi pina mandam. Mohon maaf, Ayahanda Sultan. Masalahnya, bagi ulun, untuk menjadi seorang pemimpin itu kada gampang, Ayahanda Sultan. Apa handak ikam? Sebujurnya, ulun handak madam, Ayahanda Sultan. Lawan jua, ulun suah bamimpi, ulun batamu lawan seorang putri, inya nang cagaran mangawani ulun, lawan jua pamimpin kerajaan di Berandakan ini, Ayahanda Sultan. Kayapa, Umanya? Ini anak kita handak madam, Umanya ai. Sabujurnya tuh, hati ni asa barat pang kada ai malapas anak. Tapi kalau itu gasan kebaikan kerajaan lawan dirinya, ijinakan haja. Lamun nang kaitu, ikam, Nak ai, abah ijinakan madam lawan mencari babinian nang ada di hati ikam tu nah, nang ada. Permisi, Ayahanda Sultan. Menunggu kedatangan anak beta yang inya madam tadi. Jadi kita beristirahat dulu di Balai Sari. Mari. Aku nang bangaran Jin Kalun Nilam Jantika, panguasa di nagara jin Siring Sagara. Kadada nang kawa malawan diaku, baik manusia atawa jin. Sadang nang ini adalah tangan kananku. Sumbu lawan diaku nang baisi ngaran, berpangkat sebagai patih di kerajaan Siring Sagara ini. Aku hayam lakinya di kerajaan sini. Kada kawa digantil sadikit, langsung manggabir panonton ai. Oi, ini pang. Hai. Laun. Inggih, tuanku. Aku handak tahu nang kaya apa kisahnya parintah nang kujulung wadah ikam semalam. Segala perintah sudah hamba laksanakan. Lalu nang kaya apa hasilnya, Laun? Pokoknya sampai hari ini kadada nang kawa mengalahkan ulun, Paduka ai. Hei. Nang kaya ini baru mantap. Amun kadada nang kawa mengalahkan ikam, bararti anakku Cahya Hairani pacang manjomblo salawasan kah? Ni, ampun maaf, ulun ada bisi pamikiran pang. Kaya mana lamunnya Putri Tuan kita tunangakan aja nah? Oh boy, tunangakan kah? Inggih. Lawan siapa urangnya? Ulun tu ada bisi kenalan, nya tu anak Maharaja Pari nang bangaran Surawatiana. Urangnya tu nah sudah gagah, bungas, nya tu jin jua pang. Ibarat dipasangakan lawan Putri Cahya Khairani, kaya itu nah, pinang nah, dibalah dua, Paduka ai. Ampat poin utama terpenuhi. Amun nang kaitu aku setuju. Iya urangnya mahadap aku wahini jua. Dawat, tuanku. Tuanku, ini urangnya. Calon ayahanda. Wah. Ulun nang bangaran Pangeran Surawatiana. Wah. Dari kerajaan Antak Permana, anak Maharaja Pari. Jadi, di sini aku sebagai penunggu penguasa yang satu gunung. Gunung Reli. Gunung Reli itu tempat lahiranku, aku lahir orang sini jua. Tujuanku ke sini, ini pang, aku handak menikahi anak ikam yang bangaran Putri Cahya Hairani. Mangga ya? Ampat poin sudah. Poin terakhir, masin. Pas lima. Cocok. Nginapnya kami di Gunung Reli, Wak, di rumah dia. Kami nginapnya di Gunung Reli di rumah. Oh. Nang biniannya pulang lah. Amun nang kaitu, kiau pulang anakku Cahaya Hairani. Daulat, Tuanku. Tuanku, putri datang. Harap ampun, Ayahanda. Kenapa pian jadi memanggil ulun ke sini? Apa? Cinta di mana tuh anak tuh? Isi kahandak. Ikam tahu, babulan-bulan sudah Abah manyiarakan, amun ada dari bangsa jin atau manusia nang kawa mangalahakan Sumbu Lahun, pacang Abah nikahakan lawan ikam. Nah, jadi problemnya sekarang kadada nang kawa mangalahakan. Artinya, amun aku tamakan pandirku, ikam pacang jomblo, JOMBLO. Tapi tangan kananku si Laun mambarikan opsi kadua. Gagah, sangar, Sangar. Jin ha pulang. Bisi gunung sabuting. Reli. Hakun kah? Harap ampun, Ayahanda. Ulun, Bah ai, kada handak pian jodohakan. Ulun handak mencari nang ulun cintai. Ubuy. Cinta. Aku lawan umat ampat ikam kada bacinta-cintaan. Lahir ha ikam. Pian kada ingat kah, Bah? Dahulu tuh pian menculik mama ka gunung. Tapaksa ai sidin tuh kawin lawan pian. Amun sidin kawa bulik, bulik sidin, Bah ai. Ikam mandangar kisah tu dari siapa? Dusta wara. Wani ikam mamandiri aku nang kaitu lah, malawan parintahku. Siapa nang maajari ikam? Oh, Laun. Lain, Amban. Man! Amban! Pun, ulun, Tuan Jin. Pina manunjuk muha. Ikam kah nang maajari anakku bapandir kada sanonoh lawan aku? Ulun kadada malajari Tuan Putri, Tuan Jin ai. Tuan Putri tu sudah ganal, inya bisa ai bapikir sorang. Ah, kor podeng. Wan ikam badua ni sama haja. Cahya Hairani, aku kada mau tahu. Katuju kada katuju, hakon kada hakon, ikam tatap kujodohakan lawan pangeran jin dari negeri seberang. Ngarati kah? Lawan, pangeran, amun nang itu kita lanjutkan pemandiran di siring sambil bagitar sambil merokok. Ayo. Siring ya. Amban, dimapa aku, Amban? Aku kada handak amun dijodohakan lawan urang nang kada kukenal. Apalagi lawan Surawatiana tuh. Uma Amban, inya urang jin jua, Ban ai. Tuan Putri, pian batakun anu ulun, ulun kada tahu jua jawabannya, Tuan Putri ai. Anu, bila pian kada hakun lawan inya tuh, pian hakun lawan siapa gerang? Ikam kada ingat kah, Amban, nang rancak kukisahakan lawan ikam? Ujar urang, inya tuh baik rupanya lawan baik tutur sapanya. Itu, Mban, Raden Angga Surya Permana. Bah ai, pian ni, Tuan Putri ai, ngarannya karindangan saurangan. Itu tuh habar. Amun ngarannya habar nih, babaik rupa deh, babaik rupa tuh pang. Pokoknya kada sebaik dengan rupa, Tuan Putri ai. Bapang, kayapa lagi kahandak pian, Tuan Putri? Amban, ikam kuparintahakan mancari Raden Angga Surya ke hadapanku. Bah ai, tasalah lalu Tuan Putri nih. Kayapa caranya ulun mencari urang nang ulun kada tahu? Aku kada mau tahu caranya. Nang ku tahu, ikam membawa Raden Angga ke hadapanku. Titik. Ayu ai Tuan Putri ai. Amun damintu, ulun minta doanya haja lah. Ulun permisi Tuan Putri. Sambil menunggu habar Amban, aku beistirahat aja gin dulu. Kamana jua ulun nih panonton mancari? Belakang, belakang. Siring, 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 siring. Siring kah? Kadada jua. Orang tiung. Orang tiung kadada jua. Ke bawah panggung. Tuan Putri nang ada di mimpi ulun tu nah. Lapas sudah mancari, mulai Banjarmasin kada tamu jua sampai ka Kotabaru. Mudahan tatamu di sini. Asa lapah sudah awak penonton ai. Guring. Amun nang kaya itu, ulun handak istirahat ha dulu nah. Nah, pas banar. Mau guring dulu. Terancam. Kemana lagi mencari urang yang mengaran Raden Angga Surya Permana? Ka Gunung Reli udah jua. Ka Siring Laut udah jua. Kadada tu pang. Gunung Sebatung. Adakah yang melihat? Gunung Sebatung. Renjana. Di Gunung Sebatung. Di taman. Hadang dulu penonton. Eh, ada urang rupanya. Iya. Banguni, banguni. Umai. Gagah banar. Gagah lagi buat lakarung. Eh, amun nang kaya ini dibawa ke istana, maka himungan banar tu pang putri. 7 hari 7 malam. Saku kada keluar dari kalambu pang. Amun damintu aku garak haja gin dulu lah. Sabalum menggarak aku Bungas, tai geliuran deh. Siapa pian? Siapa ngaran pian? Apa tujuan pian ke sini? Hadang dulu, Raden. Kalau betakun tu sauting-sauting, bujur kada? Bujur. Apa gerang pian ka sini jua? Pian handak tahu ngaran ulun kalo? Ngaran ulun ni Amban Paduka. Ulun ni dari kerajaan Jin Siring Sagara. Tujuan ulun ni mencari urang nang ulun kada tahu jua. Pian dari kerajaan jin kah? Maka pian mancari urang nang kada tahu urangnya lah. Itu pang perangai putri. Bah pang, ngaran pian siapa? Amun pian handak tahu siapa ngaran ulun, ulun Raden Surya Angga Permana, berasal dari kerajaan Bantaman. Eh, penonton, ada di sini rupanya urangnya. Alah. Raden, pian hakun lah umpat ulun ke kerajaan jin? Kerajaan jin? Kada handak. Pokoknya ulun minta maaf, kada kawa. Rencana. Ulun tuh handak manamuakan pian lawan putri nang karindangan lawan pian, Raden ai. Pokoknya ulun minta maaf, ulun kada kawa maumpati pian. Iya, dimaafakan juga. Amun damini penontonnya karas banar urangnya. Dikarasi. Terpaksa ai ulun menggunakan ilmu halimunan ulun. Raden. Yes. Yes. Langsung dia bawa. Wai, Amban nih, kada datang-datang jua nah, 7 hari 7 malam sudah. Putri, ulun sudah menamuakan urang yang bengaran Raden Angga Surya Permana. Ini nah urangnya, itihi pian. Kenapa ini dingin, Ban? Mati kah inya? Bah, hai Tuan Putri ni kada tahu lalu. Maka dipadahakan mati. Inya ne payah terkena ilmu halimunan ulun, Tuan Putri ai. Makanya inya bekijim. Lakasi banguniakan, kalau pina mati bebujuran, Ban ai. Ilah, kada. Siapa membawa ulun kemari? Jangan nyaring, kita kan lagi di istana jin. Mapa ulun dibawa ke sini? Makasih dulu padahkan, ulun handak menamuakan pian lawan putri nang rindang lawan pian. Ini urangnya. Hadang dulu, pian tadi bepadah kada hakun kalo? Lagi Tuan Putri, inya tadi kada hakun jar. Hadang dulu. Kenapa? Apa? Rasa suah malihat binian nang ikam bawa nih. Heh, penonton, tadi bepadah kada hakun umpat, imbah betamu kada sakijiman mata. Bepadah suah lihat melihat, putri ulun ni bukannya benda di pasar tu pang, maka suah melihat jar. Di mana pian melihat? Ikam nang suah ulun mimpiakan. Lalu bepadah mimpi, bujur kada kah? Amun nang kaya itu, Tuan Putri ai, tugas ulun sudah selesai. Sisanya ulun serahkan lawan pian. Ulun permisi lah. Kami jangan nih, kami jangan nih. Melihat ulun kaya itu. Memang kaya itu pang. Ulun ni takagum-kagum melihat pian. Ibaratnya penonton lah, nang kaya kambang balumur madu. Sudah bungas, harum, nyaman dipandang, manis pulang. Nah, merasai tuh. Mulai pian nih maambung ulun kah? Hadang, Raden, pian betamu Amban di mana? Ulun betamu Amban waktu di hutan. Apa nang pian cari di hutan, Raden? Ada nang ulun cari. Ulun suah bamimpi batamu lawan seorang putri. Habis tu pang, tetamulah sudah lawan putri nang dimimpi pian tuh? Nyata ai ulun sudah tetamu. Mananya urangnya? Lamun pian handak tahu siapa putri nang ada dalam mimpi ulun tuh, pian ding ai urangnya. Rasa himung ading. Lamah ading ai. Habisakan. Kawanam. Lautan api jadi sandaran. Tiada berhulu. Sanggar kuat, tiada manjulung. Inggih, ulun percaya ujar pian, Raden ai. Putri! Putri, kelakuan pian badua ni sudah ketahuanan jin kalun. Damini jua nah, inya lagi melaporkan lawan abah pian, Putri ai. Ayo, Raden, kaya apa kita, Raden? Mati kita, Raden ai. Amun kaya itu, buhan pian badua, tanang haja. Umpati ulun ka kerajaan ulun, supaya pian aman. Terima kasih, Putri. Aduh, siapa yang di jalan itu, ah? Pokoknya, aku kada mau tahu. Aku ni handak kawin, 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 dalam pikiranku ni kawin aja pokoknya. Handak mengawini putri ikam. Sabar. Kan anu gini apa, uma. Sobri. Tanang ha dulu, kupastiakan kawin ikam. Pasti. Kawin lambat. Bener. Tuanku. Sedang minak. Putri Tuan diculik. Oh. Bangun! Siapa culik? Culik. Putri Tuan diculik pangeran Kerajaan Berintaman, ulun kada ingat ngarannya. Kada tahu, pokoknya kita serang sekarang, kada tahu aku. Tunjukakan jalannya lawan. Ayo, pangeran begitu. Masih. Setelah sekian lama anak beta madam, beta hari ini berfirasat inya handak datang. Jadi mudah-mudahan inya ai lakas datang anak kita tu nah. Harapan pertama antara kedua jua, hati-hati kau punya penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Harapan pertama, harapan kedua. Daulat Pangeran. Buka lawan ganal. Aku handak masuk. Silakan, Pangeran. Daulat Ayahanda Sultan. Berdiri, nak. Anak kita umanya ai, bujur firasatku sakalinya. Ikam apa habar, nak? Lawas banar abah manunggui. Alhamdulillah, Ayahanda. Baik. Ah, nang kaya apa? Binian nang ikam cari dapat kah sudah atawa balum kah? Binian nang suah ulun kisahakan lawan pian semalam. Ini Ayahanda urangnya. Langkar umanya ai. Ai, ikam mulai mana asal di mana? Aku tahu. Harap ampun, Paduka Sultan. Ngaran ulun Cahaya Khairani. Ulun anak dari Jin Milan. Dari Kerajaan Kita terkajut. Aku terkajut juga. Apa yang mau ke istana? Dipotong di bukan sebelah. Inya berasal dari kerajaan jin. Tapi inya manusia jua sama kaya kita ya. Harap ampun, Paduka Sultan. Sabujurannya, ulun ni manusia jua. Mama ulun tu dahulu diculik oleh abah ulun nang jin ni nah, Paduka Sultan ai. Tapi ulun ni manusia jua, Paduka Sultan. Jadi, Inya manusia jua. Lamun nang kaya itu, nak ai, amun inya dasar bujur-bujur manusia. Ah, tapi Ayahanda Sultan, tadi ulun habis mambawa Tuan Putri ka kerajaan kita, Ayahanda Sultan. Buhan jin sarik handak manyarang kerajaan kita, Ayahanda Sultan. Waninya menyerang kerajaanku, lamun kaya itu, panglima perang, ulah, Sultan. Pertama, kedua jua. Ulah, Sultan. Nanti ku punya penjagaan. Apa nang menculik putriku Cahaya Hairani? Tuanku. Eh, itu orangnya. Bunikkan jawabannya mau tanam banyu aja, Bu. Apa pertama aja lah dua jua. Ada bikin ada di depan gua nih. Tuanku. Maju. Biar aku aja yang menghadapinya. Panglima perang. Keluar, pangeran. Biarkan aku yang menghadapinya. Silakan. Pangeran. Ini urusan abah, nak ai. Urusan abah. Ini kada. Apa? Anak ikam ini maharu kerajaanku. Ikam manyarah atawa kada? Lah. Ampun. Aku manyarah. Itu omnya. Itu ponakannya. Oh. Keluarganya. Iya. Iya. Oh, itu nah lah. Bapaknya dikiranya dia bujur. Kurang lebar, kurang lebar. Inya, pokoknya ai. Nyerah. Sudah masuk kita ke anaknya. Kawan, inya angkat dangsanak. Lamun nang kaitu, kita adakan karasminan 41 hari, 41 malam. Lapar banar. Bamakanya, bawayang gong, baacaraan, bapantingan, bakuda gipang, sagala macam. Kita baacaraan bakawin anak kita Raden Surya Angga Permana kalawan Putri Cahaya. Ai. Au. Ai. Sasilau. Harus pian. Harus. Aku, Pak? Iya. Ayo, aku lagi. Mau bujur nih. Nih kada mau bujur nih. Nah, kalau aku balik ke pulang nah. Nah, sadangnya kalau kita sudah boleh ini, sadang menyebutakan itu namanya judulnya. Judul mamanda kita pada malam ini. Amun rajaki kada salah. Kita bujur apa? Lamun nang jodoh pasti betamu. Iya. Bujur kah salah lagi? Sama.